Pamiarsa, panyiuan baga kramane masikian antuk mresihang sisan banjir ageng ring Peken Kumbasari saha Peken Badung. Muatang galah sawatara rahina antuk sida becik mresihang luu sisan banjir inucap sane kawentenannyane kantos panyatusan ton. Panyiuan baga kramane ngawit saking TNI, Polri, komunitas ojol, siswa pelajar, komunitas silat, pegawai negeri sipil miwah sane lianan, mapupul ring Peken Badung antuk ngwantu mresihang luu sisan banjir ageng sane nglintang ring Peken Kumbasari miwah Peken Badung, tanggal 10 September ne lintang. Parikrama inucap kaenter olih Dandim 1611 Badung, Kolonel I Putu Tangkas Wiratawan. Kramane kapah dados sawatara kelompok antuk kauduhang mresihang genah-genah sane kantun cemer. Menteri Lingkungan Hidup dan Kehutanan, Hanif Faisal Nurofiq maosang, muatang sawatara rahina antuk mresihang luu sisan banjir ring kalih peken inucap, mawinan kawentenannyane kantos panyatusan ton. Semuanya unsur TNI, Polri, Angkatan Laut, Angkatan Udara, kemudian masyarakat, semua ada, NGO, ada ojek, semuanya, Pak, banyak sekali. Ada pencak silat. Jadi semuanya dilibat, pokoknya semua pihak wajib begawe bersama. Ini mungkin perlu beberapa hari ya, Pak, untuk menyelesaikan sampah-sampah yang masih tersisa di sungai-sungai dan drainase-drainase yang menyumbat air, karena kemungkinan hujan akan masih tetap turun, gitu ya, Pak. Raris Danrem 163, Wirasatya, Brigjen TNI Ida I Dewa Agung Hadi Saputra maosang, nyabran rahina 500 diri personel tedun antuk mresihang kalih peken inucap. Personel sane katedunang inucap pacang rajeg kamargiang kantos kawentenan peken sayuakti bersih, tur krama miwah pedagang sida mawali maparikrama sakadi jati mula. Ini kita melakukan kegiatan pembersihan kurang lebih bergabung semua komponen masyarakat, termasuk juga TNI kami kerahkan kurang lebih lima SSK, yaitu 500 orang. Sehingga bukan hanya sampai di sini saja, tapi berlanjut sampai dengan bersihnya pelaksanaan kegiatan ini bersih betul, total, sehingga para pedagang di Kumbasari, termasuk juga para pedagang di Pasar Badung lebih cepat beroperasional. Peken Badung miwah Peken Kumbasari, pinaka genah sane pinih ageng keni wesanan banjir inucap. Makakalih peken inucap dados fasilitas umum sane magenah ring tengahing kota. Sawatara duen krama miwah pedagang naenin memem banjir sane nenten sida kaselametang. Rai Suantara, Bali TV.